барша мұсылманға ораза айларыңыз қабыл болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Кішкене болса да аяна қызымызға кішкене көмектесіп жіберсеңіздер. Бір жарым миллиондай ақшамыз жетпейді, Кореяға апарып емдеткенге. Сіздерден көмек сұраймын, Алла разылығы үшін. 100 теңге болса да, 200 теңге болса да тастасаңыздар. Сол сіздердің көмектеріңізден жазылып кетеміз деген үміттеміз. Көпті көрген көл дейді. Сіздерден көмек сұраймын, Алла разылығы үшін. Аяна қанша жастасың? Айтып бере қойшы. Төрттен. Әпкеге қарап айтып бере қой. Төрттен. Қызыма 6 рет операция жасалынды. Қазақстанда емі болмай жатыр. Сіздерден көп көмек күтеміз Алладан. Алла разылығы үшін. Аяна, қанша садикке барасың ба? Барасың ба? Барасың ба? Барғың келе ме? Барғың келеді. Жазылып кетеміз, иә? Өзі айтады, мама, ана дәрін ішсем. Мама, мен жазылып кетейінші, осы дәрін ішіп жазылып кетейінші дейді. Мама, ауымен деші деп жылайды өз. Өзінің ауруы 8 айында басталды. 8 айында басталып, бір жас 2 айында біз операцияға алдық. Сода мен 4 жас болды. 4 жаста уже біз 6 рет операция жасап тастадық. Қызыма обал, ұйықтағанда тұншығамыз, жылаймыз, дем ала алмай қаламыз. Скорый шақырған күндеріміз болды. Сіздерден көмек сұраймын. Алла разылығы үшін. Рахмет сіздерге.